Hwnkhe borok hapmani hwnkhe eko yang twi khe hapkha ta, yang twi o dogano wngkha borok swkagwi bo yang twi hapkha ta. Borok yang twi. Obo nok bisingtwi ayang twi phaimani kuno doga kwrwi na tai? Ayang ni khe doga kwrwi, hwnkhe ayang ganti nokni twi khe borok yang twi doga swkagwi yang twi hapkha ta. Omo khe ang aphuru soi simi kwlango, berabi kwlangya ta. Main room hwnkhe nokni obo? Main room hwnkhe sini obo. Aro hapkha ta. Aro hapkha ta. Tei khe borok yang twi no hapo, omo khe mami songmani room. Hwnkhe borok eko yang twi bokhogwi, hiya bo sikari rok koi thangbaikha. Hi borok yang twi bokhogwi, borok yang twi hapkha. Yang twi hapkha. Yang twi khe borok thangkha ta. Yang twi khaye. Yang twi o doga hwnkhe ang bera jakya no. Omo khe aswk kwcharni ba bera kwlangliya ta bo khe ba. Hwnkhe eko yang twi khe borok o dogano bag oro Bible tongo, oro bo rang 3000 tongo. Omono o jagani o borok twlangkha, o bag bo ayang phataro thaichuk tola phasing khitarjak, Bible bo khitarjak. Hwnkhe o Bible khitarjak wngwi no ang teibo dukho nango. Kaisa Kaitorni bo bwle. Hwnkhe amo se o Bible no khitarya aro kwlango. Amo bagwi no ang teibo dukho nango o Bible khitar kwlangmani. Obo baireni se khosoi twi phai. Baireni khosoi twi phaio. O Bible hwnkhe aro manwi khe ta. Ang khe hinwi tongo Bible bo twlang thangkha na hinwi hinwi tongo, manwi khe ayango. O Bible bo bebak khitarjak. O jaga o ani ang girja twimani bag. O jaga o ang a dino roibaro 60 taka rang tongo. Oro langkati twlangwi thangkha borok. 60 taka se phiyokliya? Ehe, phiyokliya. Oro o eko. Oro chain rijak tongo. Eko oro kwrwi khai hi. Oro chain rijak tongo ta. Oro phone to twlang thangkha borok. Sap khai khoksa puisa to juk tongwi no borok hai khe khogwi mano. Borok juk kwrwi hinkhe bahai khe borok khogwi manai. Sai mana jokhon tei chini borok o nogo yang twi hakba hai khe manai hinwi sai manwi no borok hai khe khogo. Naisomwi rok do tong. Naisomwi rogo tongna borok chwngno biyang thang biyang him borok hai khe naisomwi se balugwi tongna. Chwng to sai maya ba nokni to chwng kisa misa ma ongkhornai ma thanai chwng nogo mangle chwng tongwi maya bwle. Hinkhe borok naisoma rok bangkhana chwngno, chwngbo sai maya borok bo hai khe twlangwi thangkha. Hinkhe abono ang joto takhuk bukhuk chwngno bo ang koio, jotono hoja tongnani wngthung, omo hai rok hinkhe belai kheno chayano khokjakma rok hinkhe nok nukhungo, omo rang ri bo khati tonwi manliya, rangchak risa bo khati tonwi manliya, bebak jora hai khe twlang thangbaio hinkhe abo gorib khanani palaiya diba. Abono jotono no ang kwcharo kok kwcharo jotono hoja tongnani wngthung, omo rok hai hinkhe belai kheno chaya, gana gini ni no tongna hinwi ang khe uansugo. Omo bo kami kwlai omo? Obo hinkhe chini obo hinkhe Mangkanton para. Hinkhe nini bumung khe? Ani bumung khe Orchina. Orchina. Hinkhe wai bwswk rok le khokjak na nini nok rok bo? Ani nokho to tabuk no porthom khokjakmani hinkhe to. Hinkhe amo bagwi no ang bo hoja. Waisa bono ma manjaya kho, tak se porthom manjago hinkhe ba. Saibo mansukya hinkhe ba. Chwng bo hai khe thangjakha. Sabo mwtwi wngano hinwi siba. Abono tak.